Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑван ен ырлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫлер, саккуна пӑхӑнса таса чунпа пурӑнар. Михаил Игнатьевӑн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗн тишкерӗвӗ. Пушкӑртра чӑваш тумӗн уявӗ иртрӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм сӑвӑҫи Ваҫҫа Аниҫҫи ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне республикӑра пурӑнакансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Тӗрлӗ шухӑш-кӑмӑл. Ҫапах та пӗр пӗтӗмӗшле пурте Михаил Игнатьев йӗркелесе пыракан политика республикӑна аталану ҫул-йӗрӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Питӗ ҫавӑн пек ыйтусем палӑртса хӑварчӗ. Нумай тунӑ ҫак иртнӗ ҫулта, 12-мӗш ҫулта, но тумалли пирӗн тата та тата та нумай. Ҫавӑнпа та эпир Чӑваш патшалӑх канашӗпе ҫак пирӗн влаҫа ертсе пыракансемпе пӗрле лайӑх килӗштерсе ӗҫлесессӗн пирӗн пурте йӗркеллӗ пулать. Эпӗ хам сывлӑха сыхлас енӗпе ӗҫленӗ май пирӗн отрасль пирки Михаил Васильевич тепӗр хут ҫирӗплетсе ҫав тери лайӑх каларӗ. Чӑнах та эпир модернизаци программипе тоже пирӗн республика ҫав тери лайӑх ӗҫлерӗ. Ӳсӗмсем пур. Показательсем пирӗн лайӑх. Ҫавӑнпа та ман кӑмӑл ҫав тери ҫӗкленсе тухрӗ. И мана тата ҫав тери кӑмӑла кайрӗ. Михаил Васильевич хӑйӗн выступленинче хӑйӗн сӑмахне пуҫларӗ те, вӗҫлерӗ те. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫлемелле. Эпир лайӑх ӗҫлесен пирӗн экономика та, пирӗн республика та малалла каймалла. Мӗнле пирӗн малалла утса пымалла, мӗнле хамӑр ҫӗршыва, хамӑр Чӑваш Республикине малалла аталанса пыртарма ҫине ытларах шутлама чӑнах та, ман шутпа, тивӗҫ пулмалла. Вот, паян каларӗҫ нумай ҫынсем, пирӗн республика юлать-и, юлмасть-и, е пире ытти облаҫсемпе пӗрлештереҫҫӗ тесе. Эп нумай пулмасть хам патшалӑх думинче вот трибуна ҫине тухса сӑмах каларӑм. Каларӑм, нумай-нумай ҫавӑн пек паян чӑнах та политиксем сӗнеҫҫӗ националлӑ республикӑсене пӗтермелле тесе, вӗсене ытли пысӑк облаҫсемпе пӗрлештермелле тесе. Эпир вот ҫак шута хирӗҫ эпир тӑратпӑр. Ман шутпа, чӑнах та, паян Россия Федерацийӗнче пур пирӗн националлӑ республикӑсем, вӗсем чӑнах та хамӑр Россия Федерацине ҫӗршыв ҫирӗплетсе тӑракан япаласем вӗсем. Эпир республикӑне пӗтерме кирлӗ мар, эпир республикӑсем юлмаллах Россия Федерацийӗнче. Пирӗн республика чиккисем вӗсем чӑнах та чи-чи, мӗнле калас пать-ха, лайӑх пӗтӗмӗшпех чикӗсем пулса тӑрӗҫ республика. И тата Российӗнче те вара пурӑнатпӑр лайӑхах. Кунашкал ҫырусене 20 ҫул ытла итлетӗп, унчченхи президентпа та, хальхипе те. Чи малтан мӗн? Калӑпӑр, пирӗн урамсенче тирпейлӗ пулсассӑн, эппин, ӗҫ пырать. Енче те, калӑпӑр, крансем ӗҫлеҫҫӗ пулсассӑн, ӗҫ пырать, ҫурт-йӗр пулать. Асфальт хываҫҫӗ, эппин, ҫулсем йӗркеллӗ. Ҫуркунне тракторсем ӗҫлеҫҫӗ хирте, эппин, пирӗн ҫӗр пушӑ выртмасть. Ачасем ирхине садике каяҫҫӗ, шкула каяҫҫӗ, эппин шкулсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗрентӳ процесӗ пырать. Театрсем каҫхине халӑха пухаҫҫӗ, эппин культура е хаҫат тухать, каллех культура. Кӗске каласассӑн Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗнче кӗскен, анчах та уҫӑмлӑн пирӗн республика аталанӑвне витӗмлӗн уҫса пачӗ тесе каласшӑн эпӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫитменлӗхсем пирӗн пур ҫӗрте те пулнӑ пекех пур вӗсем, ним те тӑваймастӑн. Нумайӑшӗ ахӑртнех хамӑртан килмест. Паллӑ ӗнтӗ эпир чӗртаварлӑ республика мар, ӑнланмалла ҫапла-и-ха. Анчах та эпир хамӑрта мӗн пултарни, эп пӗртте иккӗленместӗп, эпир ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫакна эпир хамӑр хаҫатсенче ҫутататпӑр, наци телерадио кӑларӑмӗсенче те, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те. Ман шутпа, кунта паян кашни сӑмах хӑйӗн вырӑнӗнче пулчӗ. Пӗр ытлашши сӑмах та пулмарӗ. Вӑл республика паянхи паянхи кун мӗнле лару-тӑрура аталаннине хӑй витӗр пӗлсе тӑнине кӑтартса пачӗ. Питӗ тӗплӗн чарӑнса тӑчӗ вӑл Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхӗн ял хуҫалӑхӗ паянхи кун епле аталанни пирки, унта татса паман ыйтусем пирки вӑл питӗ тӗплӗн каларӗ. Маншӑн ҫӗнӗлӗх пулчӗ, сӑмахран, муниципаллӑ органсене пысӑклатасси пирки хускатнӑ ыйту. Ку кун пек тӗллев, кун пек шухӑш пуррине халиччен пӗлменччӗ-ха. Тӗрлӗ ыйтусене хускатрӗ республика ертӳҫи. Кӗскен каласассӑн паянхи тӗлпулу мана ыранхи куналла шанчӑкпа пӑхма хавхалантарчӗ. Хамӑн ӗҫе тата та юратса, тата та тӗплӗрех тума хавхалантарчӗ. Кӗскен каласан, пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр. Чӑваш Ене ӗҫлӗ визитпа Пӑлхар делегаци килсе ҫитрӗ. Пӑлхар посольствин канашлуҫи Илион Цонев господин Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ. Вӗсем икӗ республика хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ. Делегаци йышӗнче Пӑлхарти турист агентствисенче ӗҫлекенсем те пур. Хӑнасем электроаппаратура заводӗнче, Шупашкарти Ҫеҫпӗл пӗрлешӳре тата кану вырӑнӗсенче пулса курнӑ. Влаҫ органӗсенче ӗҫлекен чи ӑста специалистсем паллӑ. Ҫакӑн йышши конкурс кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Конкурс тин ҫеҫ пуҫланнӑ пулин те унта 19 районти тата икӗ хулари 39 служащи хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене икӗ номинаципе палӑртрӗҫ. Район тата хулари администраци ӗҫченӗсене тата ял тӑрӑхӗсенче вӑй хуракансене уйрӑммӑн чысларӗҫ. Пурӗ ултӑ ҫӗнтерӳҫӗ. Арҫын чиновниксем конкурсра палӑрайман. Чӑн та, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ чухне кӑна шута илмен. Специалист хӑй ӗҫне чыслӑн пурнӑҫланине, вырӑнти хӑй тытӑмлӑхне аталантарма вӑй хунине хакланӑ. Пушкӑрт Республикинче кашни ҫулах Николаев вулавӗсем иртеҫҫӗ. Ҫапла майпа Василий Николаев ӑсчах ятне упраса хӑварма, ӑна культурӑна хывнӑ тӳпишӗн тав тума тӑрӑшаҫҫӗ Чӑваш Хурамалӗнче пурӑнакансем. Хальхинче мероприятие чӑваш тумӗ аваллӑхран паянлӑха кӗнекене халалларӗҫ. Унта Сӑвар студийӗн ӗҫченӗсем те пулса курчӗҫ. Чӑваш Хурамал ялӗн культура ҫуртне кӗнӗ-кӗмен уяв туйӑмӗ хуҫаланать. Февралӗн 11-мӗшӗнче кунта кашни ҫулах Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн икӗ хут лауреачӗн Василий Николаев историкӗн, профессорӑн, академикӑн, наука ӗҫченӗн ҫуралнӑ кунне халалласа Николаев вулавӗсем иртеҫҫӗ. Хальхинче чӑваш тумӗ аваллӑхран паянлӑха кӗнеке тухнӑранпа вунӑ ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Уява килнисем кӗнеке ҫинчи ӳкерчӗксемпе ҫеҫ мар, чӑн чӑваш тумӗсемпе киленме пултарчӗҫ. Чӑваш кӗпине тӑхӑннӑ ушкӑнсем юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантарчӗҫ, чӑваш ташшине ташларӗҫ. Куравра вара чӑваш тумӗсемпе кӑна мар, кил-йышра усӑ куракан ытти япаласемпе те паллашма май пулчӗ. Ҫак капӑрлӑхсене хальхи вӑхӑтри материалсенчен ӑсталанӑ пулсан та вӗсенче пирӗн несӗлсен ӑруран ӑрӑва куҫакан еткерлӗхӗ палӑрать. Юлия Яковлева пиллӗкмӗш ҫул чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать, ытларах хушпусем ӑсталать. Чӑваш йӑлине пӗтерес мар тетпӗр. Хушпу вӑл ӗлӗкрен килнӗ япала. Ӑна пӑрахмалла мар, тӑрӑшмалла, тумалла, лармалла. Галина Алексеева шкулти библиотека ертӳҫи пулнӑ май пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫ кружокне ертсе пырать. Вунӑ ҫул ӗнтӗ ялти хӗрарӑмсемпе тем тӗрлӗ япала тӑваҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен аллипе ҫыхнӑ, тӗрленӗ, ҫӗленӗ япаласене ыттисене те хаваспах кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа ал ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем йышлӑрах пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш тумӗн уявне те пӗр ҫул сиктермесӗр хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пысӑк уявсене пире хисеп туса чӗннӗшӗн Чӑваш Хурамалне килсе курас терӗмӗр. Хамӑрӑн ӗҫсемпе ытти ҫынсана та паллаштарас килчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа эпир паян ҫак уявран те. Халӗ пирӗн ӗҫсем ҫак пӗтӗм выставкӑра пурне те эпир кӑтартасшӑн. Чӑваш кӗвисем ҫӗлеҫҫӗ, тӗрӗсем тӗрлеҫҫӗ, алса чӑлха ҫыхаҫҫӗ пирӗн. Йӗппелен е крючокпа та ҫыхаҫҫӗ. Вышивкисем хӗреслӗ те пулаҫҫӗ. Гладильный вышивка теҫҫӗ, вӗсем те пур пирӗн. Тӗрлӗ енчен пӗтӗм ялти талантсене пӗр ҫӗре пуҫтарас ӗҫ пирӗн. Курава ытти регионсенчен те хӑнасем килнӗ. Кунта чӑваш ӑстисем те хӑйсен ӗҫӗсене илсе пынӑ. Тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакансен тумӗ, тӗрри расна пулни кунта яр уҫҫӑн курӑнать. Ҫакӑнпа пирӗн халӑх пуян та. Хальхи вӑхӑтра ӑсталанӑ кӗпесемсӗр пуҫне кунта асаннесен арчисенчен кӑларнӑ ҫи-пуҫ валли те вырӑн тупнӑ. Ҫакӑн пек илемлӗ тумсем ҫинчен Василий Николаев вунӑ ҫул каялла кӗнеке кӑларнӑ та ӗнтӗ. Ҫав кӗнекене 10 000 тираж туни вӑл Василий Васильевичӑн питӗ ӑслӑ шухӑш пулчӗ. Халӗ те вӑл кӗнеке пур пирӗн культурӑра, йӗри-тавра та пур. Тӗрлӗ лавккасенче те пур вӑл ӗнтӗ. Халь те ҫав кӗнеке кирлӗ, пурне те кирлӗ. Эсир ҫавӑнта куртӑр та пуль, выставкӑра, куравра. Ҫав кӗнеке тӑрӑх тунӑ пуканесем, тӗрӗсем, тумсем. Халь те чӑвашсене кирлӗ вӑл. Кӗнеки малалла та пурӑнать вӑл, малалла та пулать. Василий Васильевич ячӗ вӑл нихҫан та каймасть. Чӑваш тумӗ уявне хутшӑнакансене дипломсемпе тата парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Вӗсене ӑстасем Василий Николаевӑн хӗрӗн аллинчен илчӗҫ. Ӑстасемпе куракансем тепӗр ҫулччен сыв пуллашрӗҫ, Николаев вулавӗсенче тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм сӑвӑҫи Ваҫҫа Аниҫҫи ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра, Чӗмпӗрте, асӑну каҫӗ иртрӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи пирки тӑван поэзин пирвайхи чӗкеҫӗ тенӗ. Ҫак ята вӑл чӑннипех тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗсем хушшинче сӑвӑ ҫыракансем унччен пулман. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районне кӗрекен Анатри Тимӗрҫен ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрне мӗн пӗчӗкрен хутла вӗрентме тӑрӑшнӑ. Ашшӗ Хыпар хаҫат илсе тӑнӑ. Хӑй те ҫырнӑ унта. Материалсем айне Иттеҫ тесе алӑ пуснӑ. Анисия Васильевна шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, яланах учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ. Унта Константин Ивановпа, Таир Тимккипе паллашнӑ. Ҫав вӑхӑтра шӑпах Александр Пушкин произведенисене юратса вуланӑ. Ҫакӑ хистенӗ те ӗнтӗ ӑна сӑвӑсем шӑрҫалама. Анисия Васильевнӑн учитель пулас ӗмӗчӗ 24-ра пурнӑҫланнӑ. 1916 ҫулта Чӗмпӗрте вӗрентекенсем хатӗрлекен семинари программи тӑрӑх экзамен тытнӑ вӑл. Ҫавӑнтан пуҫласа 1947 ҫулччен тӗрлӗ шкулта ачасене вӗрентнӗ. Димитровград ҫывӑхӗнчи Аврали салинче те вӑй хурать. Унтах пулас упӑшкипе Александр Княгининпа паллашать. Анчах Александр Семенович 1929 ҫулта чире пула пурнӑҫран уйрӑлать. 36 ҫулти мӑшӑрне пилӗк ачипе тӑлӑха хӑварать. Ваҫҫа Аниҫҫин чи малтан пичетленнӗ сӑвви «Ялта» ятлӑ. Вӑл 1970 ҫулти «Хыпар» хаҫатра кун ҫути курнӑ. Кун хыҫҫӑн вӑл сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ шӑрҫаланӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнче унӑн ӗҫӗсене куҫ пек упраҫҫӗ. Хальхинче те акӑ курав йӗркеленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан Анисия Васильевна Дмитровград хулине пурӑнма куҫать. Кунта вӑл пултарулӑх енӗпе ӗҫлеме тытӑнать. Статьясем, «Атӑл шывӗ» поэма ҫырать. Ваҫҫа Аниҫҫин ывӑлӗ Анатолий те амӑш ҫулӗпе каять. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсенче «Большевик» район хаҫатӗнче тӑрӑшать. Мӑнукӗн ачи Светлана Княгинина та хальхи вӑхӑтра хаҫатра ӗҫлет. Пирӗншӗн вӑл гордость, пирӗн все-таки первые истории, первые чувашские поэтессы тени пирӗншӗн вӑл пирӗн районшӑн, чӑвашсемшӗн пит пысӑк япала темелле. Да. Чӑваш Ҫынлӑ княгинин юбилей ячӗпе хӑйӗн тӑван ялӗнче, ҫуралнӑ ялӗнче асӑну хӑми уҫрӑмӑр. Мӗнпур школсенче литературный вечерсем ирттерчӗҫ, мӗнпур школсем шкул ачисене ӑнлантарса патӑмӑр ҫав Анисия Васильевнӑн творчествипе. Асӑну каҫне Чӑваш Енри тата Чӗмпӗрти паллӑ ҫынсем, ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем, пӗлӗшӗсем пухӑнчӗҫ. Вӑл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнӗ пулин те ӑна курса калаҫнӑ, палланӑ ҫынсем сахал мар. Ун патне вӑл ӗҫлесе пурӑннӑ Димитроград хулине делегаци тухса кайрӑмӑр пирӗн районтан. Вӑл 75 ҫул тултарнӑ ятпа унта Восход культура керменӗнче пысӑк литература каҫӗ пулса иртрӗ. Ҫавӑнта пӗрремӗш хут паллашрӑмӑр. Ку мана вӑл питӗ хӑй тӑван аппа пекех туйӑнса кайрӗ. Питӗ кӑмӑлӗпе те питӗ ҫепӗҫ кӑмӑллӑ. Хӑй ун сӑввисене хӑйӗн ҫырнӑ чухне вӑл хӑйӗн хушаматне ҫырман, ТВА тесе инициалсемпе кӑна ҫырнӑ пулнӑ. Вӑл тимӗрсенсем Ваҫҫа Аниҫҫи тенине пӗлтернӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи мӗнпур ӗҫе тӗплӗ тунине палӑртрӗҫ асӑну каҫне хутшӑнакансем. Поэтесса пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Поэтсем вилсессӗн те вилмеҫҫӗ, ма тесессӗн халӑхӗ вилмест. Ҫак сӑвӑсен йӗркисене паянхи уяв та ҫирӗплетсе парать. Чӑнах та, чӑваш халӑхӗ маттур халӑх пурӑнать ҫак тӑрӑхра. Вӑл вӑхӑтшӑн сӑвӑсем ҫав тери пахалӑхлӑ пулнине каларӗҫ. Пӗрре ҫӗрле вӑл асӑрханӑ ҫич тӳпери ҫут ҫӑлтӑра, яла малашлӑх хыпарланӑн ҫав ҫӑлтӑр ҫиҫнӗ йӑлтӑрах. Ваҫҫа Аниҫҫи пирӗнтен 38 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ. Анчах унӑн хайлавӗсем ӗмӗр чӗрӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫак самантра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Григорий Хирбю, Константин Иванов поэми тӑрӑх лартнӑ «Нарспи» опера пырать. Спектакле театрта чӑваш музыкин фестивалӗ иртнӗ май кӑтартаҫҫӗ. Пуҫласа чӑваш музыкин эрни 2011 ҫулта иртнӗ. Ҫӗнӗлӗх куракансен кӑмӑлне кайнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫулсерен ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш наци кӗвви-юррине сыхласа хӑварасси тата аталантарасси театрӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Пурӗ кунта вунӑ чӑваш оперине, вунултӑ комеди, тӑхӑр балет лартнӑ. Хӑшӗ-пӗрне темиҫе хутчен те ҫӗнетсе сцена ҫине тавӑрнӑ. Акӑ юлашки ҫулсенче Федор Васильевӑн «Шыв арманӗ» оперине тата «Сарпике» балета чӑваш пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе ҫӳллӗ шайра лартма пултарнӑ. Чӑваш музыкин эрнипе кӑсӑкланакансем ку спектакльсене ӗнерпе виҫӗмкун курнӑ. Чӑваш кӗввин эрни ыран гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта Аристарх Орлов-Шуҫӑмӑн, Григорий Хирбюн, Александр Васильевӑн, Степан Максимовӑн тата ытти чӑваш композиторӗн пултарулӑхӗпе паллашма пулӗ. Ахах шӑрҫасем, чулран, йывӑҫран, кӗмӗлтен тунӑ эрешсем. Шупашкарта каллех чул юмах курав уҫӑлчӗ. Куллен иртекен мероприятие ҫынсем килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ӑстасен ҫӗнӗ ӗҫӗсем пирки пирӗн тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ӑстасем хальхинче те заливри паянхи ӳнер центрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта мӗн тӗрлӗ эрех ҫук пулӗ. Чултан, ахахран, йывӑҫран, кӗмӗлтен ӑсталанӑ сувенирсем, талисмансем, шӑрҫасем вырӑн тупнӑ. Ӑстасенчен чылайӑшӗ курава куллен хутшӑнать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене мӗнле тунине те, ку е вӑл чул усси пирки те каласа пама хатӗр. Ак ҫак кулонсене муран кантӑкӗнчен тунӑ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ хӑйпе хӑех илемлӗ. Ҫын вӑйӗ пит килех те мар кунта тет маҫтӑр. Ку е вӑл кантӑкран мӗн тӑвассине малтанах палӑртса хумасть иккен вӑл. Эреш ӗҫленӗ май ҫуралать. Питӗрте пурӑнакан ӳнерҫӗ вара тинӗс пейзажӗпе кӑсӑкланать. Вӑл шапа хуранӗ ҫинче ӳкерчӗксем тӑвать. Шапа хуранӗ йӑлтӑртатни хӗвел ҫутине палӑртма, тӳпе тӗсне улӑштарма пулӑшать. Куравра йывӑҫран ӑсталанӑ эрешсем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Хурӑнран, хыртан, ҫӑкаран шӑрҫасем, сулӑсем, кил-тӗрӗшре усӑ курмалли япаласем тӑваҫҫӗ. Талисмансем вара усал-тӗселтен сыхлӗҫ. Хаклӑ йышши чулсем те куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Кунтан халӑх татӑлма пӗлмест. Курав Шупашкарта час-часах иртет пулин те кашнинчех ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарать. Хальхинче кунта ҫурхи тума илемлетме пулӑшакан пурҫӑн тутӑрсемпе шарфсем туянма май пур. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май уйрӑмах вырӑнлӑ ку. Ҫывӑх ҫынсене е савнине паха йышши чултан ӑсталанӑ илемлӗ шӑрҫапа вӑчӑрапа, алкапа, сулӑпа савӑнтарма васкӑр. Чӑн-чӑн асамлӑх тӗнчи тейӗн. Мӗн кӑна ҫук пуль унта. Курава ҫитсе курма васкӑр, вӑл февралӗн вунҫиччӗмӗшчен ӗҫлӗ.